What's your Eastern food? Regularly food. Yeah, yeah, curry. It's a really English tradition. La tocamos chido y que le hagamos de buen increíble, vamos, ¿sí suena o no? No, thank you.
se você uma pergunta, para todo esse trabalho, como que ele tem a cultura, a noção de que algo realmente está a ter importância, porque se copia, sin embargo, la experiencia de la copia tiene una estructura específica. ¿Alguien siente que tiene